kiri kanan, salaman dulu semuanya karena kita tidak rame, jadi wilayah pergerakannya luas. Iya, ucapkan merdeka, bukan selamat hari Minggu ya. Oke. Merdeka. Oke. Puji Tuhan, kita boleh beribadah hari ini. Sebelum kita masuk ke ibadah kita, kita mau angkat pujian yang kedua, tapi kita tetap dengan posisi yang berdiri. Kita bernyanyi Indonesia Bagi Kemuliaan-Mu. Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu Kau telah tebus dosaku. Genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Kita nyanyikan sekali lagi dari awal. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darah-Mu Kau telah tebus dosaku. Genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. Hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu. Hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negeriku Indonesia. Ku berdoa Indonesia penuh kemuliaan-Mu, Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Ya Allahku, nyatakan kemuliaan-Mu. Ya Allahku, nyatakan curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negeriku Indonesia. Ku berdoa Indonesia penuh kemuliaan-Mu, Indonesia bagi kemuliaan-Mu. Boleh duduk kembali, selamat mengikuti ibadah 17 Agustus. Mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Guna menjaga kebadian ibadahta, alat komunikasinta harap inonaktifkan atau i-silent. Janah untuk menyambut barisan prosesi, ipindo kami alu mehamat, tedis kita kerina. Banci kita kundul. Masuk kita ku bas kebaktin. Wari enda si peringeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Perpulungen nipindo tedis. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 263 bait sada ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mbebasken manusia i bas dosa nari. ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia njaga kemerdekan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata buat bas Masmur 89 ayat 10, nina kata, bagenda katana, "Kam merekenca man kami kemenangen si mbelin, erkiteken kiniulinndu nge maka kami menang." Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 234 ayat 1, 2 ras 3-ken. Tuhan si kawalisa i bas kerina kecibelna, kegeluhen reh ulina, biarna lam-lam man bana. Rusur kami ipadas, labo kapen melengas, kami kena perligas, labo kuidah erbekas. Tuhan si kawalisa i bas kerina kecibelna, kegeluhen reh ulina, biarna lam-lam man bana. Tuhan si kawalisa i bas kerina kecibelna, kegeluhen reh ulina, biarna lam-lam man bana. Rusur kami itas-tas, lalap kuidah ertunas, kami pe kena guas, labo sempat meculas. Tuhan si kawalisa i bas kerina kecibelta, kegeluhen reh ulina, biarna lam-lam man bana. Perpulungen banci kam kundul. Dua ayat. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan, enda kari secara responsoria. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka, kita imerdekakenNa alu mereken diriNa gancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekaken Dibata, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna. Terpujilah Tuhan, ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup njaga kemerdekaan dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 325 ayat 1 ras 2. Tengah-tengahta, mereken pasu-pasuna. pengakun kerna kinilangasupen njaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata e sedekah enda. Seh paksana kita masuk paksa teneng. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Seh paksana paksa teneng. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata, guna njagai kemerdekaan negaranta, alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden 304 ayat 1 ras peduaken. Mari ras kita tedis. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna." Roma 10 ayat 2. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh man banta, alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden 204 ayat 1 ras peduaken. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Heber 11 ayat 32 seh 35. Heber 11, 32 seh 35, jenda iogeken kami secara tunggal. Perlu denga kin kuterusken? Lanai aku sempat nuriken kerna Gideon, Barak, Simson, Jepta, Daud ras Samuel, bage pe kerna nabi-nabi. Erkiteken tek kalak enda man Dibata, maka iperangina negeri-negeri dingen menang ia. Idalankenna kai persuruhen Dibata. E maka ialokenna kai si enggo ipadanken Dibata, isompelna babah singa. Inimpetina api si mejin pergarana. Pulah ia i bas babah pedang nari. Kote ia, tapi dungna jadi megegeh. Megegeh ia i bas perang. Italukenna serdadu-serdadu bangsa si deban. Erkiteken tek diberu-diberu e man Dibata me maka ipekeke Dibata keluargana i bas si mate nari. Si debanna la nggit ngaloken kebebasen, tapi mate isiksa ia, gelah nggeluh ia mulihi ku bas kegeluhen si terulin. Bagenda me sehna kata Dibata man banta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca bas kegeluhen si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Ipuji kami Kam, o Tuhan Dibata kami. Luar biasa kal igejapken kami keleng ateNdu i bas wari si sendah enda. 81 tahun kemerdekaan negara kami, Republik Indonesia. Bujur Tuhan, i bas Kam tetap si njaga kawali perdalanan kehidupan berbangsa ras bernegara kami. Maka i bas keriahen ukur kami, pengataken bujur kami, hadir kami i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, guna tetap muji Kam, nembah Kam, tole pe ndengkehken kai si jadi sura-suraNdu, segelah la hanya sebatas warga kerajaan sorga, warga gereja, tapi iang ka kami, uga kin kami ndalani kegeluhen kami sebagai warga negara. Maka mari Tuhan, Kam si ngerana arah kemahenNdu pandita kami, Kesah Si Badia si ngajari ia, rikut si ngajari kerina perpulungenNdu, gelah pe ngasup kami ngangkai kataNdu enda, bage pe idalanken kami segedang-gedang kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mejuah-juah kekelengen kami kerinana. Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda ibuat i bas kitab Keluaren 12 ayat 37 seh ayat 42. Iogeken kami kata Tuhan enda secara tunggal. Keluaren 12 ayat 37 seh 42. Alu batang belinna bangsa Israel nadingken Mesir. Bangsa Israel mulai berkat i Ramses nari ku Sukot. Teremna lit kira-kira 600.000 kalak dilaki. Lenga ikira diberu ras anak-anak. Bangsa si deban pe nterem ikut lawes, ras melala biri-biri, kambing ras lembu. Erkiteken bage rempetna ia ipelawes bangsa Mesir, bangsa Israel lanai sempat nikapken pangan ntah pe cimpa si itama ragi. E maka itasakkenna roti si la itama ragi i bas cimpa matah si ibabana i Mesir nari e. Kalak Israel ringan i Mesir 430 tahun dekahna. I bas wari pendungi si 430 tahunken e, kerina suku-suku bangsa Tuhan nadingken Mesir. Berngi si e, e me sada berngi i ja Tuhan tetap erjaga-jaga, mabai bangsa Israel ndarat i bas negeri Mesir nari. E maka guna mperingeti kejadin e, kalak Israel pe harus erjaga-jaga tep-tep tahun i bas berngi e turun-temurun guna kemulian Tuhan. Bagenda kekelengen kami si jadi kata Dibata man banta. Merdeka! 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 Iya, puji Tuhan. Kekelengen kami kerinana, sekali setahun kal ngenca kari kita mbelasken kata merdeka enda me bage, khususnya di bulan 8. Kenapa? E maka mulai kin kita bengket ndai ku bas ibadahta enda, rikut pe mulai bas rumah nari enggo siangka bahwa sekalenda kita memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 tahun. Ya, makana enggo piga-piga wari enda siidah meriah kal lingkungan sekitarta me bage, ras sekalenda kap kami puncakna. Kuakap bas kompleksta masing-masing, sekalenda ntah mulih kenca kita bas gereja enda lit ikut tanding me bage. Kuinget ka sanga kuta barenda, meriah kal me bage, enggo lit baginta masing-masing. Aku kuinget barenda juara ku lalap maba guli-guli. Juara ka kin aku lalap, ya. Sope denga berangkat rumah nari, reh bapak, ya, pesikapna sendokna gelah ula kari, kai gelarna, darami ka sendok si mbages kal cekungenna me bage. Ja, memang juara ka kin aku bage mia, jujung botol barenda. Juara ka kin aku bage mia bas gang rumah kami, ya, di Medan me gang istilahna, labo ka komplek. Bagem kekelengen kami ngatakenca meriahna ukurta i bas Hari Raya Kemerdekaan Republik Indonesia, gelarna pe merdeka. Yang dulu ketika kurang lebih lah ninta ya, secara sejarah 350 tahun kita dijajah, itu hal yang tidak mungkin kita lakukan. Hal yang mustahil. Sebab katawari pe penjajah berjaga-jaga, adi gutul kita sitik, banci hukumna bahkan dibunuh, bagemlah ninta ya. Tapi luar biasa, i bas tanggal 17 Agustus 1945, kemerdekaan itu kita terima. Genduari si jadi penungkunen i bas enggo 81 tahun Indonesia merdeka, si jadi bahan refleksi ras penungkunen man banta, siapa sebenarnya yang memerdekakan bangsa kita? Ya, kemerdekaan enda ja nari ngerehna, ise mberesa? Amin gia kekelengen kami kerinana ninta para pahlawan yang sudah mencucurkan, mengorbankan nyawa dan darah, tapi para pahlawan kita tersebut pun adi sibuka kari undang-undang, ya, di pembukaan jelas katakenna jen. Ogeken kami bas pembukaan Undang-Undang 1945 bagenda nina, "Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya." Founding father kita pun yang sudah berjibaku, berkorban, pun mengakui bahwa atas rahmat Allah. Dengan kata lain, kekelengen kami kerinana, kemerdekaan yang kita rasakan saat ini, itu semua adalah pemberian. Baik pemberian dari para pahlawan kita, dan yang paling utama adalah pemberian dari Tuhan. E maka patut kita ngataken bujur, e maka patut GBKP ras piga-piga gereja setiap 17 Agustus bagenda ibahan me kebaktin. Maka situhuna perlu kal enda sisosialisasiken man kerina ngawani perpulungen. Ya, kuakap si upacara kal kuakap adi lit jabatenna me bage sada, enca si peduaken si pegawai ia. Labo kal kuakap kerina kita upacara. Paling kal genduari enda perban hari merah ningen enda, deba-deba libur, lenga ia medak genduari me bage. Cocok kakapna. Kira enda sibuk ape kakapndu rebih ndai mulih pesta nari ka kita, me bage. Jadi agak-agak latih sitik daging e, maka sekali enda agak melaun ka medak labo dalih siakap. Atau, ya, tah kurang pedas siakap ngikuti acara bas kompleks rumahta, me bage ka nge enda. Padahal ibadah kita kan hanya beberapa jam kap kami, makana perlu kita sosialisasikan man perpulungen. Sebab kenapa? Kemerdekaan yang kita miliki saat ini, enggo banci kita melakukan aktivitas kita, itu bukan karena hebat kita, bukan hanya sebatas jasa para pahlawan kita, tapi itu adalah murni pemberian dari Tuhan kita. Bayangken dulah, ugalah ningen bambu runcing lawan senjata api yang dirakit sudah sangat canggih, kan begitu ya? Kalau logika berpikir manusia itu hal yang sangat mustahil sebenarnya. Tapi banci kapndu menang kita. Sekalipun misalnya karena Jepang dan sebagainya, maka Belanda meninggalkan Indonesia nina, ya. Nagasaki dibom dan segala macam. Tapi kan kita percaya itu, atas seizin Tuhan semua terjadi, dirancang Tuhan semua terjadi, sehingga akhirnya Indonesia boleh merdeka, kekelengen kami kerinana. Dan pengakuan itu jugalah yang disampaikan pemazmur nandangi bangsa Israel. Ya, bagi sieteh ndai teks ngatakenca 430 tahun dekahna kalak Israel tading i Mesir. Jadi enda hitungenna mulai kin Yusuf tading i Mesir, ya. Adi si inget turi-turin kerna terjadi kelaparan pada saat itu di segala belahan bumi, maka kalak Israel dibawa oleh keluarga Yakub, kan begitu ya? Keluarga Yakub senina-seninana reh kerina ku Mesir, sebab persediaan makanan di Mesir luar biasa pada saat itu atas kepemimpinan seorang Yusuf. Maka mulai jenari, ya, tading me kalak Israel i Mesir. Dan mereka bertambah banyak, bertambah banyak, bertambah banyak. Nyaman kapna, meriah ukurna bas Mesir, sebab Mesir pada saat itu memang termasuk kota yang sangat maju, kan begitu dia, ya. Nyaman kapna, tapi kepeken saking lamanya mereka bertambah banyak, Firaun-Firaun yang menggantikan lanai tandaina ise Yusuf. Lanai bo ingetna kai jasa Yusuf man kalak Israel. Enca kalak Israel pe tambah ka lalana, tambah ka gegehna, otomatis ada kekhawatiran, kan begitu dia, ya. Di pribumi orang Mesir, jangan-jangan nanti mereka ini akan menjadi orang yang memimpin kami. Makana mulailah ilakoken perbudaken man kalak Israel paksa si e. Maka 430 tahun dekahna kekelengen kami kerinana. Lebihen, ya, lebihen dari Indonesia dijajah oleh Belanda. Jadi banci sibayangken penderitaan-penderitaan yang mereka alami, bahkan si lebih ekstrimna, adi kita ijajah me dalam artian iayak-ayak bage, ya, labo berlaku kal amin gia lit kang situhuna berenda Romusa, Rodi, ya, sistem perbudaken, tapi labo kal kerina, ya, tidak terlalu general seluruh rakyat Indonesia yang mengalami, tapi adi kalak Israel enda betul-betul, ya, semua, tidak terkecuali semua mengalami perbudaken. E makana salah sada dahin si bereken man bana e mekap membangun kota-kota. Dan saat itu posisi orang Israel yang menjadi budak itu di Ramses, ya, dekat Gosyen. Adi si inget, Gosyen itu adalah yang dekat dengan kota Mesir, pemerintahan Mesir, dan di situlah Yusuf menempatkan senina-seninana, adi si inget. Memang bage nge enda, ya. E makana di dekat Gosyen itu lit daerah gelar Ramses, e makana di situ dilakukan pembangunan kota-kota, e maka elah dahin kalak Israel. Jadi budak kin ia i je bage me ia. Jadi tukang bangunan. Labo ka bagi genduari enda tukang bangunan si genduari, ya, lenga jam 12 pe enggo istirahat me bage. Kadang-kadang kan begitu dia kan. Lenga pe jam mulih enggo ia leben mulih. Adi nai katawari pe harus erdahin. Bagem kekelengen kami kerinana dalam artian cukup menderita. Ya, cukup mengalami kesusahan paksa si e kalak Israel. Maka si idah teksta sekalenda bas kitab Keluaran 12 ayat 37 seh 42, inilah detik-detik menjelang kemerdekaan, kebebasan yang dialami oleh kalak Israel yang sudah hampir 430 tahun menjadi budak di Mesir. Jadi ituriken, ya, penulis kitab Keluaran uga detik-detik mereka itu keluar dari Mesir setelah peristiwa matinya anak sulung, kan begitu, ya. Di tengah-tengah kehidupan orang Mesir pada saat itu, adi la oleskenna darah domba depan pintunya, maka malaikat lewat, mati anak sintua. E maka enggo mate kerina anak sintua, itu tulah yang terakhir, kan begitu. E maka enggo kebiaren Firaun. E maka enggo mbiar ia, nina man pasukenna, nina man rakyatna, "Pelaus kalak Israel Mesir enda nari." Sebab anak sintua kerina pe la ngenca anak orang Mesir, kerina piaran-piaranna pe, ya, semuanya mati. E maka enggo kebiaren ia, "Pelaus, pelaus," nina, "ulanai bas negerita enda, ulanai bas bangsata enda," nina. E makana, ya, dengan kata lain, tanpa persiapan sama sekali. Me ndai bage nina bas ayat 39, "Erbahan roti si beragi pe lanai sempat," nina me bage. Tidak lagi sempat. Maka kekelengen ni Tuhan kadang-kadang memang kalau kita belajar, iman itu kadang-kadang menuntut kita tidak siap dengan apapun. Bage me ia. Banci rempet-rempet, "Berangkat nakku," nina, berangkat kita. "Bereken nakku," sibereken, bage me ia. Lanai sempat, bahkan akhirnya ya roti yang tidak beragi, lanai sempat banna, makana kai si banci bahanna, bahanna. Lanai lit perbekalanna. Padahal dia sedang akan menuju kembali ke tanah yang dijanjikan kepada dia, yang tidak tahu seberapa jauhnya dan kapan sampainya. La lit perbekalanna sama sekali, kekelengen ni Tuhan. Tambah si ka kai nina, adi siidah teksta enda, ketika mereka berangkat dari Ramses, ada 600.000 kalak dilaki nina. Enda dilaki denga nina. Lenga hitung ras diberu bage pe anak-anak ras si debanna. Sebab nina jenda ndai, tidak hanya orang Israel, tapi dari bangsa-bangsa lain pun pada saat itu ikut berangkat. Sebab yang jadi budak pada saat itu di negara Mesir tidak hanya orang Israel, tapi juga ada bangsa-bangsa yang lain. E maka 600.000 nina, adi hitung-hitung kekelengen ni Tuhan, beberapa penafsir mengatakan orang Israel yang keluar pada saat itu dari Mesir menuju ke tanah Kanaan itu sekitar 2 juta orang. Enggo banci sibayangken, adi kita Bogor enda, piga juta nge kita. Bage me kira-kira bage maksud kami, lalana, ya, kalak si harus digerakkan Musa pada saat itu keluar dari Mesir, sibayangken. Dengan tidak ada persiapan, perbekalan yang luar biasa. Tapi kerina banci terjadi kekelengen ni Tuhan, sebab kata Dibata ngatakenca, Tuhan tetap berjaga-jaga atas mereka. Ras enda si jadi temata sekalenda, ya, tetap erjaga-jaga. Maka kai ka ndai nina invokasio bas Masmur 89 ayat 18, kemerdekaan e, ya, kemenangen si mbelin e, kerina banci jadi kerna pemere Dibata, kiniulin Dibata. Jadi mirip-mirip kekelengen ni Tuhan, kai si terjadi man kalak Israel, kai si terjadi bas kita kalak Indonesia, kemerdekaan kita, kebebasan kita, itu semua adalah anugerah, rahmat dari Tuhan kita. E makana, dalam rangka 81 tahun Indonesia sudah merdeka, enggo siakuken bahwa kemerdekaan kita rehna i bas Tuhan nari. E makana kai nge seterusna harus silakoken kita? Me enda nge situhuna si pentingna, kal me bage. Sebab ngaku kita kekelengen ni Tuhan, rebih bas khotbah kami i Runggun Ciledug, coba kami tayangkan dalam artian potret, ya, negara Indonesia saat ini. Dan tidak bisa dipungkiri, banyak sekali hal-hal yang mengecewakan kita pastinya, kan begitu ya? Banyak sekali, apalagi akhir-akhir ini kan begitu. Dari pemerintah kita, ya, dari program-program pemerintah yang ada, kuakap melala kal. Bahkan si lebih menyedihkan, ya, sibegi lit informasi korupsi dana dari untuk kesehatan, korupsi dana untuk pendidikan, yang harusnya jadi nasi untuk orang miskin, yang harusnya jadi obat bagi orang yang sakit, dipotong kan gitu ya, dimakan oleh pejabat-pejabat yang tidak bertanggung jawab. Bahkan piga-piga wari si lewat, ya agak miris kita ya, piga ratus kapndu murid-murid di daerah Berastagi mengalami keracunan. Ca sibegi ka kai nina pemimpin daerahta, tidak terlalu mengkhawatirkan nina ka. Sehingga akhirnya kata-katanya pun menjadi polemik. Memang bage nge enda ya, entah mungkin kurang, ya mungkin adi uek, uek, nina kalak la mate, berarti la mengkhawatirkan, mungkin begitu ya. Mungkin bage pengakap bas pemimpin kita adi mutah-mutah saja itu tidak mengkhawatirkan. Melo mate, nina ka kuakap bas pusuhna. Adi mate maka mengkhawatirkan, bage kuakap. Ya, begitulah kira-kira gambaran negara kita Indonesia. Lenga ka kapndu soal uga ka kerna kebebasan beribadah, kebebasan beragama, genduari pun mengalami banyak tekanan-tekanan, kan begitu ya? Enggo kapndu dekah je ibangun gereja secara IMB pe lit ka nge, hanya karena merasa tidak nyaman mendengar suara orang beribadah, e pe segel kalak ka rumah ibadah. Kan ada begitu ya. Mungkin hanya sedikit komentar tentang bagaimana kondisi agama sebelah kita misalnya, e pe banci ka jadi persoalan. Me, berita-berita saat ini banyak diisi dengan hal-hal sedemikian rupa, si banci katawari pe kita kelsehen. Si banci kita katawari pe ngatakenca, "Gualah Indonesia enda, kujalah karya enda." Bisa jadi di antara kita semua punya pikiran seperti itu. Tapi kekelengen ni Tuhan rebih ya, ras suara enda, kata Dibata itu mengingatkan kita. Ntah melala nge kita rebih la sepakat kerna kai nina kata Dibata, tapi itu firman Tuhan. Roma 13 ayat 1, 1 Petrus 2 ayat 13 sampai 17 kai nina, patuh kam man pemerentah. Mehamat kam man pemerentah. Sebab pemerentah e rehna i bas Dibata nari, si genduari e pe rehna i bas Dibata nari, nina. Kuakap tah melala nge kita, hapus dada kita megisa me bage, tarik napas kita. Hormat, patuh, adi bagah kal. Tapi lihat apa yang disampaikan oleh Petrus rebih. Itu dalam kondisi orang Israel, ya, yang sudah menjadi Kristen dan orang yang non-Jahudi menjadi Kristen pada saat itu, dengan kata lain jemaat mula-mula hidup dalam pemerintahan kerajaan Romawi. Dan saat itu Kaisar Nero yang sangat membenci orang Kristen, sangat membenci orang Kristen. Banyak fitnah yang dilakukannya kepada orang Kristen. Ia situhuna nutung kota Roma, tapi katakenna kalak Kristen. E maka tiap jumpa kalak Kristen, dibakar hidup-hidup. Bage paksa si e tantangan yang harus dihadapi orang Kristen karena mereka Kristen. Jadi dengan kata lain, sialoken kita sekalenda enda, bas negarata enda lenga japahna pe bage mia adi ibandingken ras kalak Kristen mula-mula di bawah pemerintahan Kaisar Nero pada saat itu. Dan dalam kondisi seperti itu, firman Tuhan datang dari Petrus kepada jemaat Tuhan, patuh, tunduk, nina, mehamat, nina kapndu. Dalam kondisi yang begitu. Tapi firman Tuhan tidak berhenti hanya di situ, kekelengen kami kerinana, kai nina. Alu perbahanenndu si mehuli e, alu perbahanenndu si benar e, arah kam tunduk patuh nandangi pemerintahen, ipersinikndu babah kalak bodoh si mekatep luam, nina. Me bage nina rebih i bas ayat 15. Iya kan? Kalau kami sederhanakan begini dia, kebaikan-kebaikan, kebenaran-kebenaran yang kita lakukan sebagai warga negara di Indonesia ini bisa menjadi ladang penginjilan, baik bagi pemerintah kita maupun bagi orang lain. Kuakap Indonesia enda, adi isungkun sada persada rakyatna, iakukenna nge orang Kristen ini penuh kasih, nina. Iakukenna nge. Kenapa? Karena memang Yesus yang disembahnya pun penuh kasih. Dia tahu itu. Orang yang tidak Kristen, maka bagi ningku ndai, pang aku ngatakenca, adi sisungkuni sada persada ia, pasti e belas-belasna, penandaina. Karena identitas kita orang Kristen. Kenapa? Dia gerejanya pun dibakar, nggak marah. Nina me bage. Dilarang pun beribadah, tidak melawan. Berdoa, beribadah, e dahinna. Bahkan si inget ka piga-piga kasus si lewat ya. Ya, ketika ada rumah retreat, anak-anak paksa sesi remaja, anak remaja, yang pada saat itu disergap dan diusir, yang dengan kata lain situhuna menimbulkan trauma di hati anak-anak remaja pada saat itu dengan, ya, persekusi, ya, dengan kekerasan yang dilakukan pada saat itu. Tapi apa yang kita lakukan? Reh ka si empuna retreat ndai sumbangkenna ka sen. Hanya orang Kristen yang bisa seperti itu. Bage me ia. Dalam artian yang betul-betul mengikut Kristus. Akhirnya apa yang terjadi si idah me? Pelan-pelan, pelan-pelan, lit ka nge suara-suara untuk membela dan bagaimana menjaga kehidupan orang Kristen. Labo ka kerina kal, me bage kekelengen kami kerinana ya. Sebab igejapkenna. E makana i bas 81 tahun kita merayakan kemerdekaan Republik Indonesia pada saat ini, diajak kita, mari kekelengen ni Tuhan, masih ada harapan untuk negara kita, untuk bangsa kita. Amin. Masih ada harapan. Sekalipun pemerintahan kita sekarang ini mungkin bagi ninta ndai ya, mayoritas entah mosi percaya kita sudah kurang, tapi harus kita imani dan aminkan masih banyak, masih banyak, ya, pejabat-pejabat negara, pemimpin-pemimpin kita yang bekerja dengan hati. Amin. Masih banyak. Hanya bedana me, kalau orang rendah hati, ya, bekerja dengan benar, jarang ka kin ia pencitraan, jarang ka kin ia up, ya kan, tentang dirinya, kan begitu ya. Jarang ka kin, maka tempa-tempa siakap, apakah masih ada pemimpin yang baik dan benar di negara kita ini, ninta ka deba-deba. Tapi masih banyak kekelengen ni Tuhan. Maka karena itu perlulah kita terus beriman kepada Tuhan, seperti yang dilakukan oleh pahlawan-pahlawan iman kita. I bas ayat kitab Heber 11 ayat 32 sampai 35 tadi. Ya. Adi siidah me, uga kerna pahlawan-pahlawan iman kita, situhuna ia pe latar belakangna, labo kal awalna mehuli kal kerinana. Tapi ketika mereka yakin dan percaya kepada Tuhan, akhirnya banyak mujizat yang terjadi atas kehidupan mereka pada saat itu. Belaskenna ndai jenda ya, ada Gideon, Barak, Simson, Yefta, Daud, Samuel, dan juga para nabi nina. Bahkan adi siterusken ka kari kitab Heber enda, ini kan tersirat ini ya. Tersirat menang perang nina. Itu Daud kan gitu ya. Idalankenna kai si jadi persuruhen Dibata, itu Samuel. Isompelna babah singa nina ndai jenda, itu Daniel kan begitu dia. Inimpetina api si mejin pergarana, itu Sadrak, Mesakh, Abednego. Bage me ia. Banyak sekali mujizat-mujizat yang Tuhan lakukan bagi orang-orang yang tetap percaya, yang tetap setia kepada Tuhan. Maka hari ini kita diajak, kita si hadir enda khususna me bage nge enda ya. Jadilah ya warga negara yang menunjukkan bagaimana warga kerajaan surga itu. Sekalipun bagi ning kami ndai, sekitar kita mungkin ntah labo kel ya, mendukung kel. Jadi bicara melala ninta genduari enda, rata-rata ingan kuerdahi nah ninta misalna, korupsi nge ninta misalnya soal waktu, ya soal anggaran dan sebagainya, kita ula. Kan begitu. Kita jangan. Banyaknya orang nggak bayar pajak, ninta ka. Untuk apalah bayar pajak? Kalau begininya negara kita ini, kita jangan. Kan begitu dia. Banyak yang bisa kita lakukan kekelengen ni Tuhan. Sebab kai ka nina, adi sibuka kari Yeremia 29 ayat 7. Yeremia 29 ayat 7 nina, dan ini juga disampaikan dalam kondisi Israel pada saat itu sedang di Babel. Tapi firman Tuhan justru berkata, "Usahakanlah kesejahteraan di mana ya kamu kutempatkan. Usahakanlah kesejahteraan kota di mana kamu kutempatkan. Dan berdoalah bagi kota itu kepada Tuhan. Sebab adi sejahtera ia, kam pe ikut sejahtera." Dan firman Tuhan itu disampaikan kepada orang Israel, kondisi dia dibuang ke Babel. E pe nina Tuhan, "Usahakanlah kesejahteraan kota itu dan berdoalah bagi kota itu." Ia kalak buangen je, labo kota kemulihenna. Me bage nge enda ya. E pe bage kata Dibata seh man bana. Apai ka kita kekelengen kami kerinana. Bogor enda, ya, bicara pertandang pe kita, tapi enggo jadi kotata. Aku 5 tahun kal ngenca jenda kari enda, me bage. Tapi KTP-ku aku warga Bogor. Kan begitu dia kan? Aku warga Bogor. Sekalipun hanya 5 tahun aku di sini nanti. Maka apa yang harus kita lakukan? Tetap kita usahakan kesejahteraan kota enda. Alu kita tetap berlaku menjadi warga negara yang baik. Dan banyak hal yang bisa kita lakukan. E makana kekelengen kami, sekali nari, merdeka! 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 Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Si i bas wari kami memperingati kemerdekaan Republik Indonesia, pe-81 tahunken, luar biasa kataNdu seh man kami. IajakNdu kami nginget uga peristiwa Israel ibebaskenndu i bas taneh Mesir nari. IajakNdu kami nginget uga pahlawan-pahlawan iman i bas kitab Heber yang juga melala kal ihadapina tantangan perbeben kegeluhen. Tapi kerinana Tuhan imenangkenNdu alu erbage cara, bahkan hal-hal yang mustahil menurut pengakap manusia. Bage pe kemerdekaan si ialoken kami negara kami Indonesia enda. Adi ukur-ukuri Tuhan, melala kal kekurangan keterbatasen kami 81 tahun si lewat. Tapi i bas perkuah ateNdu, arah para pahlawan-pahlawan kami, maka banci Indonesia merdeka dari penjajahan Belanda, penjajahan Jepang. Tapi ngaku kami Tuhan, i bas enggo 81 tahun negara kami Indonesia merdeka. Situhuna melala denga penjajahan si terjadi. Payo labo arah penjajahan bas bangsa-bangsa nari, tapi justru kadang-kadang penjajahan itu datang sapih-sapih kami, dari pemerintah kami, dari pemimpin kami, bahkan kami sendiri menjadi penjajah man kalak si deban. Maka ajarindu kami Tuhan sekalenda guna merobah hal-hal si la mehuli, si erbahanca kemerdekaan itu tidak nyata, tidak kelihatan dalam kehidupan kami. Ajarindu kami Tuhan ngelakuken kebenaran bagi si enggo ikatakenndu man kami. Ajarindu kami Tuhan ngelakoken ras ndalanken kegeluhen kami alu mehuli, alu benar, sebab kemerdekaan si ialoken kami enda kerina rehna i bas Kam nari. Maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda ku bas pusuh perukuren kami. Gelah i bas kami memperingati 81 tahun kemerdekaan negara kami, ngasup kami jadi warga negara si mehuli, maba kesejahteraan, kedamaian i tengah-tengah bumi Indonesia enda. Bujur Bapa, iendesken kami pertoton kami enda i bas gelar Jesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari kekelengen i Tuhan, radu ras kita tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, ras kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas kitab Pilipi 4 ayat 18b seh 19, bagenda nina, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu." Tupung kita ngendesken persembahenta, kekelengen kami kerinana, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 307 bait 1 ras seterusna. Genduari bengket kita ku bas pertoton persembahan bage pe syafaat, tapi sope denga si e ibereken waktu ras kesempaten kita ertoto guna negara ras bangsata i tengah-tengah rumah pertoton Tuhan enda. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo ibegindu pertoton kami anak-anakndu, selaku warga Kerajaan Sorga, rikut warga negara. Metedeh kel ate kami, gelah tetap simpar pasu-pasundu nandangi negara kami, bangsa kami, Indonesia. Terlebih i bas kami wari enda merayakan hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-81 tahun. Segelah pe Tuhan ngasup kami tetap ndalani kegeluhen kami alu meriah, alu damai, alu sejahtera i tengah-tengah negara kami enda, khususna i bas Bogor enda, i bas ingan tading kami masing-masing. Maka i bas kesempaten enda Tuhan ertoto kami nandangi pemimpin negara kami, baik Bapak Presiden kami, Prabowo Subianto, bage pe Wakil Presiden kami, Gibran Rakabuming. Mekuah atendu Bapa nandangi duana kekelengen kami enda. Simpar pasu-pasundu i bas ia, rikut pe tambah-tambahindu pemetehna ras kepentarenna, gelah idalankenna tugas tanggung jawabna bagi si ngena atendu saja, rikutken kai si jadi cita-cita negara ras bangsa enda. Tambah si e Bapa, selaku pemimpin, ajarindu ia guna ngaturken kerina pejabat-pejabat negara kami. Bereken ia kepentaren bagi Salomo, gelah pe pejabat-pejabat negara kami rikut seh ku daerah-daerah, enda pe kerinana ngelakoken si benar. La ngenca mementingkan kepentingan diri sendiri, la tergiur i bas godaan-godaan untuk memperkaya diri, untuk bagaimana hanya mensejahterakan diri sendiri. Tapi Tuhan, ajari kerina pemimpin-pemimpin kami, keleng atena rakyat Indonesia enda. Keleng atena nandangi negara kami enda. Segelah pe Tuhan bertanggung jawab ia, si benar ilakokenna, si benar idalankenna. Sehingga akhirna Bapa, betul-betul dengan sukacita kami merayakan kemerdekaan negara kami yang ke-81 tahun. Maka Bapa, negara bangsa kami, kerina iendesken kami ku bas tanNdu saja. Bage pe ertoto ka kami Tuhan, nandangi persembahan si enggo ipepulung kami. Malem ate kami, i bas kami tetap iberekenNdu rejeki. Maka sada bagin si terbaik iendesken kami man baNdu Tuhan kami arah gerejaNdu. Pasu-pasundulah, gelah pe tetap banci ipakeken alu mehuli, guna terus pebelang kinirajanNdu arah kerina program-program pelayanan si ilakoken kami. Tan-tan si enggo merekenca, tetap berekenNdu kesehaten kejuah-juahen, tambah-tambahindu rejekina, gelah arah beluhna kami terus ngataken bujur man baNdu Tuhan kami, termasuk mereken persembahen kami. Bage pe Tuhan, terus itotoken kami gerejaNdu GBKP Bogor Barat enda. I bas kami banci denga ngelakoken ibadah-ibadah kami bas kompleks kami enda. Ajarindu pe kami mediate nandangi warga sekitar. Perbahanen kami ncidahken kami selaku anak-anak Tuhan. Kerina warga sekitar kami pe itotoken kami, gelah ia pe tetap sejahtera, meriah ukurna, ngidah kehadiren umat Tuhan, Nasrani, orang Kristen i bas wilayah enda, sehingga harapan kami, Tuhan, tetap tercipta perdamaian i tengah-tengah wilayah kami enda. Sura-sura guna ngelitken tapak gereja si peduaken pe, i bas wari kemerdekaan negara kami enda pe itotoken kami, Tuhan. Gelah pe i bas perkuah ateNdu, tetap bekerja sama, kami dua runggun, tetap kami sepengodak sepengole, sehingga dalam waktu yang tidak lama, Tuhan, banci ilitken tapak gereja enda. Tapi si e pe kerina Tuhan, tetaplah peratenNdu si terjadi. Bage pe bujur kataken kami, nandangi kerina anak-anakNdu yang tetap merdeka untuk terus melayani di tengah-tengah gerejaNdu enda. Baik kami pendeta, emeritus kami kerinana, pertua diaken kami, rikut ras kerina pengurus-pengurus kategorial, PJJ, panitia, tim si lit, kerina enda itotoken kami, gelah pe tetap dengan jiwa yang mengaminkan bahwa pelayanan ini adalah pemberian Tuhan, maka si terbaik tetap ibereken kami, rikut pe tetap ibabai kami perpulungenndu jumpa ras Kam, Tuhan kami. Ras bujur kataken kami, nandangi kerina anak-anakndu si enggo melayani i bas wari enda, liturgos kami, si ermomo, kata penaruh, si ngalo-ngalo, pemusik, song leader, multimedia kami, koster kami, admin kami, kerina itotoken kami, Tuhan. Malem kel ate kami, i bas pelayanan si enggo ibahanna, Kam si masu-masu kerinana kekelengen kami enda, tambah-tambahindu pemetehna, cukupkenndu kerina kebutuhenna, gelah semakin luar biasa pelayanan si ibahanna. Bagenda Tuhan si jadi syafaat kami, dung kenca kari kami ngelakoken kebaktin kami enda, sirang mulih ka kami, Kam nemani kami, Kam jagai kami, gelah kerina idalani kami kegeluhen kami bagi si ngena atendu saja. I bas salah dosa kami, ampunindu kami Bapa, ertoto kami i bas gelar Jesus Kristus si mada kegeluhen kami. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan radu ras kita tedis. Sibelasken perpadanenta i bas wari kemerdekaan negarata enda, siperateken baginta. I bas kemerdekaan bangsata, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsata, kita idilo mbangun kegeluhen bangsata, gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden nomor 379, bait 1, 2, ras si peteluken. Mari situtup ibadahta enda alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhndu. Berkatlah, jagai kemerdekaan bangsata, Dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung janah enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur man Tuhan, masuk kita i bas paksa teneng. Amin. Ya, bujur man banta kerina, man bandu pendeta ras liturgos, ku lebe kam gelah salami perpulungen. Oh, man banta kerina perpulungen, dung kari kita sisalamen ras petugas, banci kita masuk kali ku bas gelah kita foto ras pendeta.